Okay. Papantay pa iti San Nicolas, Ilocos Norte mga idol. Gapot dakano iti nasursuro na manipod kadi coming iti Philippine National Police. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Gapu iti agtultuloy a kampanya ti San Nicolas Municipal Police Station nga dadauluan ni Police Captain Sigman Benigno ket napan kadagiti barbarangay dagiti pulis a miyembro ti Police Community Relations Office tapno iti kasta ket maadalan dagiti agtutubo pakasaknan ti anti-illegal drugs, anti-criminality ken anti-rape law kuna ni Patrolman Hasin Tawali ket kayat da maadalan dagiti ubing tapno iti kasta ket saan da nga agubra iti illegal ken tapno iti kasta ket agbalinda a mapagwada ng miyembro ti kabataan kontra droga at terorismo wenno KK. Imbatad na amalaksid iti panagbarbarangay daket agturturong da kadagiti pagadalan tapno iti kasta ket maadalan dagiti estudyante. Mainag iti daytoy ket imbaga ti patrolman asaan da kayat a maitulad dagiti pagadalan nga dagiti agpipinaltog nga agkakaeskwelaan. Kasi digiti mabuybuya tayo adwanan na ket adati pa ka-involvan digiti ubing. Kasi kiti minors. Dito yung nakapinpindas unay, dito yung kapan media kaya hindi pinang-invitar da kada kami nga mapan ng lecture kadakwada. Tapno may kanta di anay nga knowledge, may important di knowledge, may panggap kiti madi nga mararamid. And then tapno di kasta in the long run, maadalan da, and then mabagaan da, di kakadpada ang uping, di kabatante nga da tumabay. May panamnama kadagiti agtutubo iti ili ti San Nicolas nga agbalinda nga aktibo kadagiti amin a programa iti Philippine National Police tapno iti kasta ket sanda nga agubra iti illegal nga aktibidad. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.